jak szybko wymieniać magazynki w pistolecie. Trzeba zrobić bardzo dużo powtórzeń, ale żeby nie robić tych powtórzeń tak jakby po omacku, to pokażę Wam, jak to najlepiej robić. Ja to dzielę na elementy. Pierwszy ruch. Mamy skład. Hop. Szybkie zejście. Hop. Kolejny etap. Wyciągamy magazynek i zbierzemy się do gniazda magazynka. I wracamy. Tylko tyle. Kolejny element. Wkładamy maga, ale zwalniamy na samym wejściu. Cała sekwencja ze zwolnieniem na wejściu. Nie trafiłem. Teraz normalne tempo. I raz na czas szukajcie granic swoich, próbujcie przełamać to. Róbcie szybciej niż potraficie, ale raz na czas.